comienzo un nuevo video de mi canal, Mi Mundo Fantástico. Yo estoy un poco asustada y al mismo tiempo rara, con miedo, porque estoy escuchando a un pájaro atrás de mi casa. Estoy escuchando a un pájaro en ese palo que le hace horrible y creo que se lo está comiendo. Creo que se lo está comiendo un zanate. Ve. Creo que es el hijo zanate. O no sé qué será, pero solo por esto les estaba haciendo este video. Si quieren que suba más videitos buscando animales raros, denle like y suscríbanse a mi canal. Nos vemos.